ginhawa sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ini po ang RPN Radio Philippines Network Incorporated, radio station DZKI, nagigikan po sa siyudad kan Iriga. Oras po niya tungo niyan 34, makalis po ang alas 8 nin pagkaaga. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Visit the Emulier official website, www.emulier.com for more details. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Time check! Hatod sa Indo ni Municipal Councilor Pongpong Ramos, Batu, Camarines Sur. Time check! Hatod sa Indo ni Municipal Councilor Olpiano Duran Jr., Nabwa, Camarines Sur. Ang Radyo Ronda, RPN DZKI sa pagkikipagtabangan kan sa tuyang sponsors, nagpapasalamat sa pagkomemorang kan pagsakit, pagkagadan, asing pagkabuhay luwan kan sa tuyang panitubos na si Jesucristo. Mr. and Mrs. Richard Tagom and Family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City. Miss Imelda C. Popanes, number 615, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City. Mr. and Mrs. Erwin and Sally Cabaltera, Zone 4, Perpetual Health, Irigas City. Lucky Best Enterprises, owned and managed by Mr. Mike K. and Dr. Jenny O.K. Highway 1, Irigas City. Mrs. Hilda T. Salcedo, owner, Salcedo Eatery, located at Guevara Street, San Roque, Irigas City. Mrs. Betsy Odavar, Hong Kong or Nabwa, Camarines Sur. Mr. Ariel P. Blanco, San Francisco, Irigas City. Mr. and Mrs. Manuel Bobier Sergio, Zone 6, Santo Domingo, Irigas City. Rinconada, Central Cacpi, owned and managed by Mr. Johnny Cuadro of Nabwa, Camarines Sur. Mr. Fabio Balang Jr., President, Federation of Market Vendors Association, Irigas City. An honorable
Honorable Vic Ramos, Vice Mayor, Bato Camarines Sur, Municipal Councilor Manol Oxiano Luzon, San Esteban, Nabua Camarines Sur. Anonymous Donor, care of Joey Lim, Mr. and Mrs. Armando Nunez, Matt Charon, Bolwang Baaw, Camarines Sur. Luina Adelfa Toriano Cabanos, San Juan, Iriga City. Sa Saindo Pugabos, Jos Mabalos. Juan 3:16. Hulitan namo't nagayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganin ang sisayma na magtubod sa iya. Daing magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaraw sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa mo yung mga pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Multi-brand distributor, care of Simeon L. Bonacqua, Guevara Street, San Roque, Iriga City. Sir Noel Ongek Cuba Oliva and Family, San Francisco, Iriga City. Ex-punong barangay Reynaldo Timunay and Family, San Nicolas, Iriga City. 3E and EM Electrical Supply, care of Engineer Rico Lozano and Family, San Juan, Iriga City. Miss Ninita Lucena and Kids from United Kingdom. Natalie Layosa, London, United Kingdom. Bernard Piuquinto, San Juan, Santa Cruz Sur, Iriga City. Merly Gulita Yanto, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Stephen O. Blanco Jr. and Jolie J. Blanco and family, San Nicolas, Iriga City. Retired Air Force Major O.D. Jose Ibias de Villa, Sonto, San Jose, Iriga City. Engineer and Mrs. Eddie and Rose Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City. Marivic Clavillas and family, Zone 5, San Isidro, Iriga City. Ex-Vice Mayor Norman Badjola and family, Baaw Camarines Sur. Mr. and Mrs. Antonio and Eleanor Bon and family, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Alex and Susan Ramos Sr. and family, Santiago, Iriga City. Mr. and Mrs. Erwin and Jester Bona and family, San Agustin, Iriga City. John Ron Enterprises and Brody P. Losenya, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Frank and Comla Piñones, Santa Cruz Sur, Iriga City. De Villa Store and De Villa Brothers, Santa Cruz Sur, Iriga City. Edmundo Jr. and Hermenegilda Minerva Ampungan and family, Santa Cruz Sur, Iriga City. Mary Giselle B. Mesa, Regional Information Officer, DSWD-5, Rawis, Legazpi City. Punong Barangay Ariel B. Lucena, San Nicolas, Iriga City. Barangay Kagawad Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Nelson and Susan Napagal and family, San Nicolas, Iriga City. Engineer Eli Sinacario and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Bimboy Oliva and family, San Francisco, Iriga City. Mr. Joe Cabañez and family, La Anunciacion, Iriga City. Mrs. Mary Faith Atuel de Villa, Barangay Labangal, General Santos City. Sa Ilopo Ugabos, Diyos Mabalos, asima pasatuya mandugon, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangnan. Juan 3:16. Hulitan namo't nagayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganin ang sisayma na magtubod sa iya. Daing magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaraw sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa mo yung mga pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Engineer and Mrs. Basil and Rovi Gumalya or Bon and family. Mrs. Petronila Nabaona Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City. Mrs. Myrna Hove and family, San Nicolas, Iriga City.
Ma'am Dorotea Ibarreta Amance, Chief Political Affairs, House of Representatives, Quezon City. Lilita Marmol Gregorio and family, Calcedonia Street, San Isidro, Iriga City. Honorable Anton Paro Balibar and family, Bula, Camarines Sur. Dudoy Escarilla and family, San Francisco, Iriga City. Buhi Municipal Police Station, Buhi, Camarines Sur. Mr. Carlito Oliva and family, San Juan, Iriga City. Ex-punong barangay, Brando Pletado and family, San Miguel, Iriga City. Santa Cruz Sur Barangay Council, care of Punong Barangay Abelina Cirillo, Iriga City. Richie Divilla, Zone 4, San Francisco, Iriga City. Los F. Nolasco and GBN Gasoline Station, Balatan, Camarines Sur. Fish Vendor and Buracan Sariles, care of Jean and William Vera and family, San Francisco, Iriga City. Oralios Funeral Homes, owned and managed by Mr. and Mrs. Joe Oralio and family. Highway 1, San Isidro, Iriga City. Maestro Cocinero Catering Services, number 158, Zone 2, La Purisima, Iriga City. Care of Chef Jim Christian Layosa with cell phone number 0949-441-9241. Nakings Fall Water Refilling Station, owned and managed by Ani and Poli Bagaporo in front of San Isidro Elementary School, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by A.J. Romelchor Nacario Jr., Highway 1, San Isidro, Iriga City. Honorable Milnan Robles Morallo, City Councilor, Iriga City. Attorney Fernando Ducot Simbulan, Municipal Mayor, Nabua, Camarines Sur. Honorable William Serrano Salvadora, Punong Barangay, Santo Domingo, Iriga City. Mr. Bongbong Alos, Municipal Treasurer's Office, Nabua, Camarines Sur. Vice Mayor Jerry J.B.B. Breseño, LGU Baaw, Camarines Sur. Mr. Freddy Salvadora and family, Santa Elena, Iriga City. Mr. and Mrs. Ulysses and Flora Salvadora and family, San Agustin, Iriga City. FNS Beauty Salon, Siren and Frederick de los Santos, San Nicolas, Iriga City. Sa ido po Gabos, Jus Mabalos, asima pasatuyang manlugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. An RPN DZKI Iriga nagkikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa mo yung mga pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Maria Janet H. Ibuenga, Social Security System, Iriga City Branch, Iriga City. General Jerry Samudio, Philippine Air Force. Honorable Lito Tataro and family, Punong Barangay, Santa Cruz, Nabua, Camarines Sur. Dr. Archie Waperina, Buhi, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Ernie Francis and Mayet Nacario and family, San Francisco, Iriga City. Jail Inspector Attorney Rodolfo Bersosa Jr., District Jail Warden BJMP, Iriga City. Honorable Adela D. Olaso and family, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Barangay Kagawad Bernard Guevara, San Isidro, Iriga City. Malayas Lying-in Clinic, Santo Domingo, Iriga City. Les Creation Decor and Catering Services, owned and managed by Barangay Kagawad Les Boqueron Negrete, San Isidro, Iriga City. Macras Beauty Salon, care of Mr. Peter Almasco, Marketside, Iriga City. Miss Maria Ted Pagio, Doña Rosario High Subdivision, Parañaque City. Punong Barangay Victor T. Gastielo, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Barangay Treasurer Maritsu Borgos Cadag and family, San Nicolas, Iriga City. Honorable Bebot Munay and family, Barangay Kagawad, San Nicolas, Iriga City. La Puneraria Maestrado, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, care of John Maestrado and family. Maria Amparo de Gamos, 225 De Vera Street, Paho, Mikawayan City, Bulacan. Producers Savings Bank Corporation, care of Miss Joan Ibias, San Roque, Iriga City.
Colping Society Philippines Incorporated, Haring Kanaman, Camarines Sur, Engineer Romulo Taduran Dialino, Del Rosario, Banao, Iriga City, and North Caloocan City, Metro Manila. Toots Junk Shop, owned and managed by Mr. Restituto Milgar and family. Zone 4, Perpetual Help, Iriga City, with cell phone number 0907-631-9615. Mrs. Marivic Lavillas Maso and family, Zone 5, San Isidro, Iriga City. Engineer Randy Flores, San Isidro, Iriga City. Mr. Tony Boy Galora, San Miguel, Iriga City. Barelas Hardware and Agricultural Store, Balatan, Camarines Sur, care of Risti Barela and family. Balatan Cable Network, Poblacion Balatan, Camarines Sur, care of Melvin and Lanoso and family. Lalas Boutique and Minimart, Poblacion Balatan, Camarines Sur, care of Jesus E. Marquiliero and family. Susi A. Balawis, San Nicolas, Iriga City. Tayo po ka boss, Diyos mabalos, asima pa sa tuyang manlugon, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. Juan 3:16. Kulitan namo't nagayo ang Diyos sa kinaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisayman na magtuhod sa iya. Daing magadan kundi magkamit ng buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa mo yung mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Honorable Rex Cuba Oliva and family, City Mayor, Iriga City. Attorney Ramon Maharlikawa Verina, City Administrator, Iriga City. Police Light Colonel Ralph Jason Ueda, Iriga City PNP. Municipal Councilor Gali Bayos and family, Baaw, Camarines Sur. Police Captain Miguelio Borromeo, Provincial Officer, Highway Patrol Group, Camarines Norte. Father Cesar Bungon, Resident Priest, St. Bartolomeo Parish, Baaw, Camarines Sur. Mr. Elmer Pobre, Santo Domingo, Iriga City. Dan and Amy R. Losenya and family, San Francisco, Iriga City. Maria Cristina Torla, Dubai, United Arab Emirates. Barangay Council of San Vicente, Baaw, Camarines Sur, care of Pulong Barangay Manuel Siliesa. Mr. Jerry Navarez, LTO District Officer, Ligao City, Albay. Mr. Joel Yu, Maritata Section President, Market Site, Iriga City. High School Batch 98, care of Marlene F. Hines, Batch President. Mr. and Mrs. Hansel Gaudencio V. Macwell, family, Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. Honorable Milita Alicia Retailer and Wholesaler, owned and managed by Arlene Cortez, Market Site, Iriga City. Don Munay and family, Florida, USA. Mr. and Mrs. Roy and Tanya Matubis Ibo, San Juan del Monte, Bulacan. Don Roy and Chombi family, Bulwang, Baaw, Camarines Sur. Maxiel Agribit Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Care of Mary Ann Arlameda with cell phone number 0919-316-7753. Melcois, care of Merlinda C. Posadas, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur with cell phone number 0921-283-8867. Ricardo Tagum and family, Zone 3, Santa Cruz, Iriga City. Nicois, care of Merlinda C. Posadas, located at Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur with cell phone number 0921-283-8867. Miss Grace Sanar, Social Security System, Iriga Branch Office, Iriga City. Urong Barangay Joe, Bagayawa and family, Francia, Iriga City. Mr. Giovanni Monje and family, Lanusacion, Iriga City. La Palacio Resort, care of Mr. Dick and Kids Lucena, San Francisco, Iriga City. Police Lieutenant Jose R. Ablan II,
Baaw Municipal Police Station, MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, Mr. and Mrs. Edgar and Tess Omoro, Zone 3, Bahamas Resort, Sagrada, Baaw, Camarines Sur. Honorable Josefa Cabal Quinto, Pulong Barangay, San Ramon, Baaw, Camarines Sur. Bureau of Fire Protection, Baaw, care of Fire Marshal Dario Panyari. Sa Ilupo Gabos, Jus Mabalos, asima pa sa tuyang manugor, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. Di nag-iiwag. Bayan ng mga tugang, Diyos maray na pagkagagawali, liwat, dahil naghihiruining sa tuyang biis ay ano daw nangyayari ka ni. Bueno, welcome po sa tuyang pagribanan ngunyan na daw na inikan Sabado. Sa ngaran po ni Joey Lim, na yaon po sa emergency leave. Kita muna magkairibanan habang mayo pa po siya. Tamay kinakaipuan po siyang lakawon and anytime na matapos po sa iyang lakaw, mabalik po ito and kita ngo na yung tinugon digdi sa programang ini. Welcome sa tuyang programang Bicol Connection. Ini po si Manding Nacario Sarion. Kay banan ko siyempre sa tuyang sa engineering, si Chief Engineer Abelindon Toralio, yaon po si Engineer James Oco, Engineer Juana De Villa, yan po dyan sa Info Center si Rodel Cesar, asin si Tony Matic na Saison. Siyempre, yan man po sa tuyang mga pag-iriba sa luwas, yan si Vanessa Tataro, yan man po si News Director Philip Barasina, and Ruth Pornilios. Bueno mga tugang, sabi kayo niyong impormasyon, nangangapudan giraray mga tugang ng mga opisyalis kan syudad kan Legazpi ngunit mga panahon. Lalo-lalo na si Konsehal Renato Villadolid na yung nagkakapot kan Committee Chair Committee on Fisheries and Aquatic Resources sa mga co-aids na dapat ipagpadagos ang tultol na pagkolekta ng basura sa mga kadagatan na sakop kan lugar. Sinabi kay niyo na kung regular na makukolekta ang nagkakaigo pa ng segregation sa mga basura, pwede sir mga tugang masolusyonan ang basura as hindi nanguna magdagos dyan sa kadagatan. Taaran po nindo mga tugang, nakakadanyar po yan sa kadagatan po nyato. Ini yung basurang ini na kadalas bes nagkakaigwa mga tugang nin pag-uran, lalo-lalo makusog na uran. So mga basura digdi sa kadagaan, siyempre mayo man ibang dudumanan ang tubig, baha, kundi pasiring sa kadagatan. Nyangon mga tugang, kadaklikan mga basurang dyan, napapadiyan sa irarom kang kadagatan, nagiging dyan sa sa pinaka seabed, asin mga tugang iyo po yan ang pagminsan nakakakankan mga sira. Ninhuli tama ate, nakakaapektar po yan sa buhay kan sa tuyang mga seawater bodies. Lalo-lalo na, nagkapirang panahon na, pirminyato pong nababaritaan na igwa mga dolphins, igwa po mga tugang nin mga pating, igwa nin mga kung ano-ano dyan na mga darakulang sira, nakakakakan kay niyong basura. Nangunyan mga tugang, iyan po ang nagdudulot kan sendang kagadanan. Dahil sa mga species, mga tugang na endangered species, dikit-dikit nang napapara. Paano man mga tugang ang masunod na henerasyon kung talagang mawawaraan na ang mga species na inikan sira. Dahil na sinda makakahilingkan, siringkan sa tuya na presenting panahon, igwa mga species of living things, kan mga enot na panahon na dahito na haram, dahito na nahiling na sa naman, sa mga litrato, sa mga istorya. Pero mga tugang, so talagang nominal na mga iyan na mga hayop na yan, dahito na nahihiling. Yan man mga tugang ang magiging
mangyayari sa mga sunod na mga henerasyon kundi takoy kuidaran mga tugang-an, mga presenting species na nabubuhay sa kadagatan maging di sa daga. Kaya nga ni mga tugang tama ining sabi ni Konsyal Renato Villadolid. Sabi niya mga tugang, iniyo ang sendang mismo pinagbubusol mo niyan. Asin padagos na nagtutukdo sa mga barangay, nagduduman ang sayang komitiba sa mga barangay, asin tinitiripon ang mga barangay officials, asin man nagsusungko sinda mga tugang sa mga barangay assemblies, asin ipinapagirumdum, itinutukdo ang mga bagay na ini. Ini ang solusyon tanganing ang mga tao dai na paulit-ulit na mag-aponin basura kung sain-sain na sana. Saka exercise ng mga tugang itong garbage segregation. Sinabi man kayo ng mga tugang na ang sendang Solid Waste Management Program nagtitinir na magayon diyan sa siyudad kan Legazpi, asin kinakaipon sana ang tamang enforcement. Well, digdi man sa satuya mga tugang sa siyudad kan Iriga, asin sa pagtaraid. Digdi sa siyudad kan Iriga kung sa endo pong nagigirumduman, sa paagi po kan sarong ordinansa, pinagpapusog mga tugang kan nakaaging sang komposisyon kan sangguniang panglusod. Iniyo pong anti-plastic campaign. So sabi nga ni sa vernacular, walang plastikan. Mayo da ang plastic. Ngunyan mga tugang, magayon man ko na so katuyuhan, alagad so problema so enforcement. Papaano din epektibo ang kampanya mga tugang? Paano magiging epektibo ang ordinansa kung mayong tultol na enforcement? Aram nito mga tugang, dahil patutugutan kan ordinansang iyan sa siyudad kan Iriga, ini yung mga commercial establishments na maggamit din plastic bilang pamatos kan sa endang mga produktong ipinapabakal. Alaga na makotoroturisti digdi, binabawa o di mayo man sanayan sa mayo man sanayan. Taano? Halimbawa magamit ka ni dakula na plastic na bubugtakan ka sa imong sinaudan. Ibawa ito masuparatinda. Iyo man ang lumubugtakan kan lipsan na pinagpapabakal. Ngunyan, dahil magamit din sa usa na o di iyo man sa na mga tugang, sukulo tamanyo. O ngunyan sa inyan maduman. Ang kadakli dyan mga tugang napupuli sa basurahan. Kaya sabi ko, kung magkakaigwanin ordinansa, istriktamenting ipasunod. Dahil na kaining mga or exempted niyang ini, na taman nyo, exempted. Dahil na, kuta na kung talagang bibisayon ang ordinansa mga tugang, bawal talaga ang plastic, di bawal. Nganikan machine wrap na mga produkto, siringkan mga biskwit. Yan mga tugang dahil maibitaran. Pero kung itong digdi sa lokal, talagang kung pagsabing dai, ubos kun ubos. Kaya magkakaigwanin dikit na sa kan Iriga. Tadyan mga tugang, digdi sa Iriga,
at dara ko lang plastik na bubugtakan, bawal. Magdiyan ka sa nabwa, bakong ba? Mga taga-iriga, bako sa nadigdig nagsasaod sa sentro kan syudad, nagduduruman sa Naga, nagduduruman sa Pili, nagduduruman sa Albay. Pagkahapon, mahiling mo mga taga-iriga dyan sa Baal, sa Raod, dyan sa Nabwa, o kulang plastik. Ano man niya ko ta siring kayan? Ha? Sana magkaigwanin pinag-aapod na uniformity. Kutan, nadigdi sa syudad kan iriga, mag-extender kan sa endang kamot, kaulayon man ang mga pagtaraid na mga lugar, ipagbawal niya to ini, magkasararo kita. Kaya yan mga tugang nangyayari dyan, pinagbabawal sa iba mga tugang nin epektabamenteng pagpapasunod digdi sa sa syudad kan iriga. Iyan mga tugang, kung ipagbabawal ng ipagbawal o kita mga tugang na nauugmaman tanahiling kumandig Diyos sa tuyang lugar nan mga establishmento nagagamit na nin kuya nagagamit na nin papel, nagagamit na nin karton, imbis na itong nagagamit na nin eco-bag na reusable, nagagamit na nin karton kung darakulan binakal o pinamakalkan sa rong kliyente o customer. Pero bakong bastante mga tugang yan na campaign na yan, campaign or drive na yan, taano, igon mga sizes na tinutugutan, igon yung mga tamanyo kan plastic na tinutugutan. O di ano man sana, iyo man sana mga tugang, sa inyang sabi ko maaduman, sa basurahan, maray nga ni kunan sa tuyong mga kababayan, tatao na magtapok kang basura o kaya mga responsable sa pagtapok ng basura. Tatao kan pinagapon na segregation. Tatao man kundi mayo piloso po pa. Kaya yan mga tugang nakakahandal digdi. Iba ang nagbabaw. Doon mga tugang napapasunod din tol-tol dahil nagiging epektibo ang ordinansa. Well, siguro pag isip-isipan yan kan presenting liderato kan konseho sa syudad. Kung igwa dyan mga probisyon na dapat amyendarin nindo. Tangani maging epektibo ang kampanya against sa paggamit ka ining mga plastik na ini na panpatos sa mga binakalan. Ano man ta ini o dai engineer nagkukuyan, dai naghihiro. Hindi nga. O steady baga sukursor duman Bueno, kaya mga tugang apera kan gobyerno dapat mandigdi makisumaro ang publiko. Sa Rupang Bareta mga tugang duman sa Masbate oy marayrahay ini na pwede dang kakanon ang mga shellfish na nakukua diyan sa kadagatan kan Milagros Masbate, ay pwede pa lang kita magkakadintahong nahali diyan sa Milagros Masbate.
susog mga tugang ini sa pabantulin kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources BFAR Bicol. Iniyo dinhuli sa Mayo ang red tide toxins sa mga kadagatan kan nasambitan ng lugar. Kaya dai pinagbabawal o libridong kakanon mga tugang iyan na mga shellfish dyan po sa Milagros Masbate. Ay siguro itong mga nababakaltang so nababakalta dyan sa sentro ng mga tahong. Masiramon daw ang tahong. Dahil mo sila pagtubigan, o ibugtak mo sa kasurula, o mas maray nga ni mga tugang, ibugtak mo sa kuyan, ibugtak mo sa kuron, dyan mo lutua. Bugtakan mo sa nanin asin, tapos laiya, o kaya pairaruman mo nin tanlad, ay talagang ansendang sa diring kuyan, taba, yung mas na maluto sa senda, masiramon mga tugang paghigup-higup nga ni, masiramon mga tugang kung itatapi-tapi mo dyan sa bagong kuwit na maluto, masiramon. Kaya pag minsan, namimistaman ang tahong. Kundi may mga parte, may mga bulan, may mga panahon na talaga ipinagbabawal takon kontaminado kan red tide toxins, yan ang mga tahong. Kaya nga ni, ang mga kababayan po niya to, lalong-lalo na, dahil ko po kita padalos-dalos magbakal. Aaramin pa o ang mga shellfish na sa to yung binabakal. Siring man mga tugang, positibo pa manggiraray sa paralytic shellfish poison ang mga shellfish sa baybayon kan Dawis, asin Tagbilaran City duman sa Bohol, ang Dumangkillas Bay sa Zamboanga del Sur, dyan sa Lianga Bay sa Surigao del Sur, mga dapat dyan kakanon, bakong ligtas na kakanon ang mga shellfish dyan. Sa mga lugar na yan, dyan. Pinagbabawal na sambitan ng lugar na magkakan kan gabos na klase ng shellfishes asin mga alamang asin iba pa pati yan na ugama day pwede yan kakanon ugama saka ito pang sarong klase day pwede yan kakanon. Tadyan sa mga nasambitan ng kunang lugar, maati asin grabe ang kontaminasyon da mga tugang, sabi kan BFAR, kan red tide toxins dyan. Pwede man nakakanon ang sira, ang pusit, ang buyod, ang asin iba pa, basta siguraduhon sa nadang pinaglulutong maray, hinuhugasan na maray, dahil basta para kakankan pinag-aapod niya tong hapkok. Dahil pag hapkokon, siguradong tatamaan ka kan red tide toxin. Kinakaipon matangkason ang hasang, halion mo, asin kaliskisan, ito kayang iba pag luluto kaya ng mga tugang, lalong lapu-lapu, dahil pinagkiskisan, ano man niya ko tadi pagkiskisan, pero ang iba gusto kaya di ba? And then mga tugang, yan kinakaipuan man na hugasan na maray. Pakahugasi tabi bako sa na saro duwa. Gibuhon mong 3-4 na bisis mong palangoya dyan sa palanggana. Waswasan mong intero. Tangani mga tugang toxin dyan sa bituka. Dahil nang makakontaminar dyan sa laman. Di ba? Okay. Mientras tanto, ligtas man mga tugang, sabi kan BFAR, Bicol, yan na ligtas sa red tide toxin, yan ang mga baybayo na yan kan Sursugon. Yan na Huwag Lagoon, dyan sa Matnog, Sursugon, asin mga coastal waters kan
Mandaon Masbate. So madaling sabi, marayray pamanggiraray an klasifikasyon o klase kan kadagatan. An tubig kang kadagatan kan Bicol. Tangon niya na mga panahon mga tugang ninhuli sa grabing volume kan basura na nagbubulos sa mga kadagatan. Nagkakaigwa mga tugang manlain-lain na epekto. Bako sa na mga tugang sa buhay kan laman dagat, kundi pati mismo kalidad mga tugang kan tubig kan sa tuyang kadagatan. Pero sa Bicol, medyo marayrahay of good news. Dahil pa manggiraw mga tugang na nagkakaigwanin ano pa man na red tide toxin na sa tuyang mga kadagatan. Diyan nga ni sa Pasakaw. Diyan mga tugang sa Siroma, Kansarong Aldaw, itong tugang ni Kapilip Barasina, may daradarang lapu-lapu. Hanya ko inihali. Yung nga si Siroma, ay talagang, sige daw niya ako, tawi akong 1 kilo dyan. O kanlutuon mga tugang, masiramon, talagang duman ko napatunayan, na bako pang kontaminado ang sa tuyang kadagatan. Bako pa mga tugang na siring kayang kaati. Alagad, mangyayari yan kung talagang maginuwagra kita. Dahil ta pangatamanan ang sa tuyang kapalibutan. Lalong-lalo na mga tugang ang pagtapukan basura. And so thereby mga tugang, ang hinahagad sa nakang programang ini, makisumaro man po kita sa pagtapok kang basura. Pigpaparasabitan na magkaigwanin, pinagapon na segregation. Anong yung segregation iyan? So, napapasang bote, itong mga metal na pinagkaagan kan mga dilata, isegregate po niya iyan. Duman sa dain nalalapa. And then mga tugang, so mga karton, so mga papel, isegregar tama po yan. Tapos re-recycle po yan mga tugang, nagiging papel girara. O di nakakaligtas kita nin po nin kahoy. Tayo mga tugang na papel, mga kahoy bagay na pigmumulino, ginigibong papel. Ito so abaka, kundi ang abaka digdi sa tuya, pipira-pira na ang puon. Nagkawara. Empati mga tugang na abaka, pag ginigibong papel, matibay. Matibay na klaseng papel. Asin maputi o na maray. Iyo yan. Ngunyan mga tugang, kung na ang karton, ang papel, nare-recycle ta, nakakaligtas mga tugang sa pagpalod kan. Pirang puon na nin puon ning kahoy ang nakaligtas. Ano? Kaya kayo po ang mga tugang isegregate o kaya ilain-lain. So nalalapa pwede nindong ipaba. Butikan purag mamiso na di ba? Asin mga siring kayan. O di ipabakal ta, magisintabo man lamang. Alagad sa mga day binabakal na bote, isigregar ta, ibugtag ta sa sako o kahon, o may nag-aaging mga basurero dyan, ibugtak duman sa basurahan. Nasuway duman sa nagkakaralapa. Ano? By that mga tugang, kung kamo nga ni magibo ng compost pit, takaipuhan ta talaga man na magkaigwalin abo, tango niya ng mga panahon, pagkasabi, mga tugang na dapat ang lambang sarong pamilya igwalin sa ditman lamang na garden na mapagtatanom-tanuman. Kung may mapagtanom-tanuman, yun ang mga pasang balding iyan, pwede na yan. Gumakan auto, o pwede na yan, bugtakan mo ng daga, tanuman mo. Tango niyan kinakaipo mga tugang gabos may kontribusyon sa pag-producer nin pagkakan. O, iyo yan, mga tugang. Tanganing, iyan na mga nalalapa, ibugtak nindo sa compost pit. Pagkatapos yan pa nagiging, pataba sa satuyang mga panamnon. Di ba?
Kaya magayunon ko ta na kung tatao gabos. Ani kadakli mga tugang tatauman. Kaya lang ang problema, nagiging sutil sa namang kaya ano. Ang problema, nagiging mga tugang sutil. Dahil nagkukopera. Alam turugan. Masakit bagang pukang turugan kaysa tunay na turog. Banguyaw? O, iyo man sinayan. Masakit mga tugang pasunodon. Asin tukluan, so tatauman. Nahabo lagi mo. Iyo po mga tugang kaya nagkakaigwa kita nin failure sa mga programa kang gobyerno ngunyan. Kaya kinakaipuan siguro gabos yan na mapag-isip-isipan kan kadaklan o kaya lambang sa tuyak. Tanganing maging bulanos mga tugang anong pa manalakdang para sa karahayan kan gabos. Bako sa karahayan kan saro. 2, 3 bako ko ang kinakaipuan karahayan kan komunidad. Ang inklusong pakinabang yaon mismo sa lambang na mamanuan. Oras po niya to 17 makalis ang alas 9. Aprobado na pala mga tugang sa ikatulong pagbasa sa Kamara Baha ang House Bill 7354. Ano ining House Bill 7354 na ini? Ini mga tugang saro sa nagsurat kaning House Bill 7354. Iyo ang Bicolanong kongresista na taga-Naga na si Congressman Gabriel Bordado Jr. kan 3rd District ang Camarines Sur. Ining House Bill number 7354 para magkaigwanin evacuation center. Evacuation center an manlain-lain ng mga syudad asin banuaan. Abot sabihon kay ni mga tugang ang kada banuaan asin syudad siyempre senterong nasyon na mamandatuhan kani na magbugtak nin evacuation center. Tama man, bako na an eskwelahan, bako na an mga classroom, iyo pagparagibuhon na evacuation center. Tano? Yan mga tugang na didistroso man. Ang mga pinaghinguan kan mga teachers pinagkagastusan. Amak nindo yan mga tugang. Ribo man ang gastos kan mga teachers sa pag-ibunin mga mga libro dyan. Asin mga charts. Nagkakararaot yan mga tugang. Pag ginigibong evacuation center and room kan mga eskwelahan. Maray man ini na lakdang na ini ni Congressman Bordado. Oh. Ini mga tugang na House Bill 7354 na mamandatuhan ang gabos ng mga local government units, siguro pati barangay, magkaigwanil sa diring evacuation center. Bakong pagparagibuhan na evacuation center ang mga eskwelahan. Gabos na mga nagdidirian, nagiging evacuees, tatao man na mag-ingat. Ha? Ang iba, naabusar pa ang classroom. Ang iba, nauusmakan pa. Amakon mo yung kansaruta, magkaigwanin evacuation. So aram kung may saruruma ko na dyanan, nagpapara kapuungot sa teacher. Ano naman nga ini? Pati nga si mga basura ninda, na iman pinag-arali, yaw nga digdi sa laukan room. Igwa pa nga inusmakan pa ngayon ake, Isus marsip nga yan. Hilinga nga ning ya serya na CR. Tadi man lamang nga hinugasan.
Dahil man lang nga binubo. Uy, abaanan yaman niya kung imbis na magpasalamat man itong kuyan, magpasalamat na may dinagusan sinda. Ay tarinawrawan pa sa ibang mga improvement sa room. Pati so kalinigan ka room na ba na. Alagad mga tugang piglinaw ni Bordado na ang House Bill 7354 bako sa naan epekto kayan digdi sa Camarines Sur, kundi inimagin sa iba pang mga lugar na evacuation centers. Sinabi ni Bordado mga tugang, pirming inaagihan o tinatamaan ng bagyo ang Pilipinas. Kaya dapat parating preparado ang mga tao na apektado ang kalamidad. Igwang na evacuation center kung igwang nangyayaring tubig baha maging nagdadangan ng nabagyuman sa sendang lugar. Nagtutubod ang legislador mga tugang, si Congressman Bordado, na makakalusot manggiraray ang sinambitan ng bill sa Senado. Tanganing dakol matabangan ng mga Pilipino, lalo na kan mga Bicolano, kung igwang kalamidad. Ang House Bill 7354 mga tugang, iyo ini may titulong An Act Establishing Evacuation Centers in the City and Municipalities and Appropriating Funds Therefore. Di okay bakong drawing sana. Tinataon pala ni appropriation man ang pagpatindog ng evacuation center. Very good yan. Sinabi po na Bordado mga tugang na dakol kan mga nagpapagibon in multipurpose building maski dyan sa sendang lugar sa siyudad Canaga, maging sa mga iba pang mga kanugnog na banwaan na sakop kan sa iyang distrito na ginagamit para sa opisina kan barangay, alagad pwedeng magamit pang evacuation center, alagad nganing masadyado sa barangay Kaipuan an evacuation center. Dakol da ang mga barangay multipurpose building ginigibong kuyan barangay hall. Kaya nga ni multipurpose mambaga. Yan ang silang pangaran, multipurpose. Gamit sa kadakla, gamit sa panlain-lain. Basta nagagamit, okay lang yan. Kisa man duman sa iba, nagpatugdok, white elephant, dahil magamit-gamit. Kaya ini mga tugang, kinakaipuhan mananggad na ining marealisar. Magayon ang kaisipan na ini ni Kongresista Bordado. Yung bagano, tangani mga tugang na magkaigwanin kanya-kanya na mga baro-barangay magkaigwanin evacuation center na sa diri magparapiki makipagpara pakigamit yan mga classroom kan DepEd tanadadanyaran mga tugang ang mga pasilidad sa pagtukdo kan mga maestra hirakman kan mga nagkontribute na gurang. Ito pagpapintura, pagkatapos na hiling ko bagong pinturahan, ito para drawingan nin krayo. Bagong pinturahan, gura mo na mga tugang gastos kang pagpipintura. Apura kan labor, nalaman ka mo. Tama. O na Crayola duman mga tugang sa lanob kan eskwelahan kan classroom at bagong pating pinturahan. So mga papel duman na mga teaching instruction intirong gurunos
Ay tayo na nun niya, ako pinaglokohanan ng dayo. Iyo nga. Mara ini, kaisipan na ini ni Congressman Bordado na mandatuhan ang gabos na local government units na magkaigwanin sa Diring Evacuation Center. Oras po niya, tungo niyan mga tugang, igwa na kitang 26. Makalisan na 9 ng pagkaaga. Nag-aatabay pa man kamagiraray sa tuyang programang Ringconada, Bicol Connection ni Kadyo. Ini man mga tugang sa rupa, pagirumdum duman sa mga hahatag ng buwis. Tangaling dahil ka mo mapinalidadan, may pinalidad yan eh. Pag nakakalagpas mga tugang na dahil ka mo nagbayad kang income tax nindo, may pinalidad. Tangaling makaibitar kang pinalidad. Sabi kang BIR, nagbugtak nga kami ng tax assistance center sa mga malls, as in sa iba pang mga business establishments, digdi sa Camarines Sur, Camarines Norte, asin sa gabos na sakop, kan Kabikulan. Igwa nga kami mga kuyan, tax assistance center. Para masanang makapagsuunad kan sa mga income tax returns sa tuyang mga kababayan. Dahil nanguna magpakipagsungsungan duman sa indang opisina. Tanganing madiklag ang surusuan dyan sa opisina kan BIR, nagbugtak sinda mga tugang nin mga tax assistance center sa man iba-ibang mga establishmento komersyal sa kasintruhan kan manlain-lain na lugar. Tama man yan. Kapag kaminsan ang mga Pilipino man kaya, kung na rin ang siyam-siyam na, duman na nakikipagsurusuan. Ano ba yata kahimig sa pila? Tano kaya paano day magpila? Kada ko bastantean oras mga tugang na pinagtatao. Pagkatapos, day sinapig-intindi. Ang kadakli mga tugang, saka na nga ya. Nag-abot sa oras na deadline na. Diyan na makamag-kamag. Magkikipagpilahan na. Abaan, nagarasas na magakan pagparapikipila. Sabi mga tugang ni Assistant Revenue District Officer Daisy De Leon, duman sa indang lugar, duman sa Camarines Norte, ay kadakol ngayon pigbugtak mi duman. Duman sa Daet, duman sa Superstore kan Houseware Plaza, duman sa iba pang mga establishmentong darakula duman. Indang nga digdi sa Camarines Sur, iyo man niya ako yan. Kaya sabi ko, kitang mga parabuhis, di na kita maghalat kan huring bagting. Mabalik po kita pagkatapos lang kani. Sa panagos na pag-asigura na ang piragtao na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na naina mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard asing undersized na mga bakal, arab kan kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo, nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kanto, sagkon ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan, sa M. Lulian, aking pinagkakaingatan. Madalang kinakailangan, lapis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. Para
Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bagong gumagabloom. Charm Fat Bond, gamit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bagong gumagabloom. Charm Fat Bond, gamit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Labanan pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy. Lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax and #1 Floor Wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyan lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyan dugo. Kung maraot ang satuyan kidney asin dai magfunksyon ng tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difficile na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong, asin difficile na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, Yuan
Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos ng sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas na. Kung ita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya alikayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm that fall, bamong gumagabloom. Charm that fall, damit ay may bangoning sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm that fall, bamong gumagabloom. Charm that fall, damit ay may bangoning sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Salada. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Salada. Max Protektado pa.
detektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang ginagirapan, pinag-ipunan sa M. Lulian, ang hindi nagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Nag-andar na mga tugang. Salamat kay Engineer James Oco. Pinaandar girara inyo. Tasubago na, nag-andar. Inabot man nin papating. Bueno, gusto ko pabutan nin pasasalamat. Viewing ko niyan si Christian Sumpay Lozano. Good morning, sir. Si Sonia Puntanares, good morning po. Asin si Nimpa Sintillas, good morning po. Mga viewers po natong niyan. Sabi ni March Ramos, watching po kami ni na Edwin at Monica. Thanks po. Good morning po. Ay, bayo po si Joe. Mark, ako nga na tinugon, ta may pinaghihidali mga tugang na pinaglalakaw. Si Joey Habanalim. Importanteng mara ito, kailangan talaga. Oh, hindi na dapat patagalin pa. Bueno, dagos kita sa tuyang urulay-ulay. Ganing talukod na bulan mga tugang, nakaibanan kita duman sa saro grupo na nagsungko dyan sa mga tribo kan mga IPs. O kaya ining itom, vernacularly known as agta. Ayan. Taduman mga tugang, ang grupo kan Ako Bicol Party List sa panginginot ni Congressman Jill Bungalon. Asin iba pa ang mga pag-iriba sa Ako Bicol. And then, kaiba man duman mga tugang, kaiba ng tamang kaito, si Mayor Rex Oliva, si Idol, na si City Administrator Nonoy Waperina, asin iba pa, inibaho duman mga tugang sa sendang programa na tanawan mga tugang nin mga sanitary kits ang sa tuyang mga kababayan na itom. Malata may sabon, may toothbrush, may toothpaste, may igwa pa mga tugang ka itong masira mo na tinapay. Ayo. Asin iba pa. Kaya ko na mapagsaro-saro, kadakon. Duman mga tugang, sa paghampang niya sa Samuya, sinabi ni Congressman Jill Bungalon, kan Ako Bicol Party List, na dahil dapat magkaigwanin diskriminasyon. Labanan ang diskriminasyon na permida ang pinagsasaparkan sa tuya ng mga tugang na mga IPs. O kaya membro kan indigenous peoples o sa vernacular term agta. Yan. Susog mga tugang duman mga tugang sa pagbisita kang grupo, nagpakonsilo man si Mayor Rex sa kaso Ako Bicol. Talagang apat na tribo to mga tugang na pinasyaran niya mo. Apat na tribo basta natapos kami dyan sa Santo Domingo. Itong tribong Tabangnon. Yan. Mga alas kami, mga pasado alas 12 na. Ayan. Sabi mga tugang kay Congressman Bungalon,
Day pa manggiraray nga na ahali sa tuyang komunidad ang diskriminasyon kung saan grabe ngayong naapektaran ang sa tuyang mga miyembro kan tribo kan indigenous people. Sabi ni Bonggalon mga tugang na dapat sa nang respetuhon ang kada kultura, tradisyon na napagmataan na, napagdakulaan, napaggurangan na kan mga miyembro kan IPs. Dapat man na dai magkaigwanin lugar sa satuyang komunidad ang diskriminasyon na dapat kaya tinatauan ta ni respeto ang mga kinagisnan na mga tradisyon kan grupo kan agta sa sarong lugar. Ini ninulit ta pare-pare sa naman niyang mangkitang mga Bicolano asin mga Pilipino na nasa sa tuyang lugar kung kaya dapat mayong mangyaring diskriminasyon sa pag-ultanan kan lambang miyembro kan komunidad. Magin ini man agta o puti. Ang mga agta mga tugang ang apod digdi sa mga puti. To. O yan nga mga tao yan, mga ngod. La nga ya uhugak. Inda. La nga ya susurang. Yan, nandan na. Lang paparadaog-daog na sa nangya kita. Ay ngunyan day naman, tumang naman ang mga yan. Ay aba, may sadiri naman pati sindang abogado. Iyo. Pero sinabi mga tugang ni Congressman Bonggalon kan ako Bicol, pinagsisiguro man niya mo ngaya na padagos niya kaming mataunin tabang sa mga IPs asin sa gabos na sektor kan komunidad, lalong-lalo na ining mga na papabayaan ngayang sektor kan mga IP. Iyo ngayon sa rumi sa pinag-iisip natawan nin dakulang pagkalinga garo ngayon napapabayaanan di man baga kadakol gani nagtatarao dyan o kadakol gani enterong sumo dyan sa mga tabang mga tugang. Kaya man pagminsan aabusar naman. Everything too much is a poison. Ubaga. Ganyan. Dagos. Uy, oras po niya ito mga tugang 48 minutos. 12 minutos antes mga alas 10. Pag alas 10, si Ruth Pornilios sa tuyang programang ano yan, Ruth Ripaso? Ay bako? Ay iyo, ripaso kan mga bareta. Nag-aapilar man ngunyan mga tugang ang Department of Education sa mga teachers asin mga magurang natutukan ang performance kan sendang mga aki asin mga estudyante digdiyo sa mga natatada pang bulan kan school year 2022-2023. Sigun mga tugang sa pahayag kan sarong SDS o Schools Division Superintendent, dapat ngayang tawan asin hilingon ang performance kan mga aki, ninulit ta igwa pang bastanting panahon para matawan ang mga iniyo nin interventions, lalong-lalo na ang mga buminagsak sa inot asin sa ikaduang quarter kan school year. Ang paghagad na ini kan sarong halangkaw na opisyal kan DepEd para makabawi mga estudyante ngunyan na mga panahon na ini tangaring may pasar sinda asin may pasaran sendang mga binagsakan na mga na-fail sa mga subjects. Sabi kani bako sa nang dapat ilaom sa mga magurang ang pagtukdo o ilaom kan mga magurang. Ang mga magurang man ka iba man. Ang iba basta matawan nin papel, lapis, ballpen, matawan nin
sendang kaya sabi day dapat iasa na sana kan mga magulang sa mga kaakian o yan sanang paglilig sa lawas bako sanang dapat magurang muna ka eskwela indong akin na di man lamang nagkarugos di man lamang nagla pinapabaya na sa nasasendang mga teachers ang pag-adal bako po tarabangan po yan tarabangan po yan dapat nagkakaiguan ng follow up ang mga magura pag-abot sa eskwela ay pag-abot sa endong harong ang mga pinaka basic talagang dapat manudan kan mga aki mga tugang mga basic skills yan ang pagbasa, pagsurat, pagkwenta asin kalinigan mga tugang dyan sa grades 1 up to grades 3 dapat yan tatao ng magbasa tatao ng magbilang ninabot sang gatos man lamang asin iba pang mga skills na pag-abot kang grade 4 dapat mabasa na nin English sa Pilipino ang aki kaya nangangapudan ngunyan ang DepEd mga tugang sa mga magurang na sa pagpuli sa harong kansendang mga aki pabasahon yan kan module na durudara kayan asin dangugon asin aramon kung talagang nakakabasa ang aki asin tukdoan kan bakong pagparambugan sa nakamo katubo ikaya binabasol tulos ang mga teachers kan mga magurang kapag na nakakabasa luyaman nga kan teacher na ine ano man kaluyang ka iyo ba kaya mga tugang dapat magtarabangan dahil niya ito'y paglaom sa mga teachers sa pagtukdo sa pagbasa, pagbilang, pati ang pangangataman sa sadiring salo. Kaya siguro, dapat kayan mga tugang, imbis na magtarabangan, ay magbarasulan, tarabangan na sana. Iyo yan. Madali na matapos ang school year. Madali na matapos mga tugang ang school year 2022-23. Yan. Base sa calendar, school calendar, mga tugang, ang third quarter exam, April 20 to 21, igwa pang 5 simana, bago matapos ini. Mapon May 2 to May 4, and fourth quarter, mapon May 2, as in, ang closing exercises, ipinagtalaan, mga graduation, ipinagtalaan na kan DepEd mga tugang, mapon July 10, sundong July 14. Bueno,